Helo pawb a croeso I Teyrnas Y Teulu. Ein gweithgaredd heddiw yw creu cylch o greadigaeth ac ar ôl hynny bydd ni'n edrych I fewn i'r cwestiwn pwy ydy Duw y Tad? Felly ar gyfer wneud y crefft yma bydd angen pin sy'n splitio, rhywbeth I creu cylch dwi am defnyddio cwmpawd ond ydych chi gallu defnyddio rhywbeth fel lid sy'n cylch neu bowlen neu plat. Hefyd siswm, pren mesur, pensilia lliw neu felt tips lliw ac hefyd darn neu ddau o papur I ffwrdd a fi. Hyd I fyny at rwan, dyn ni wedi edrych I fewn I pwy ydy Duw a sut gallwn ni ffeindio allan mwy am Duw. Dyn ni wedi edrych I fewn I pwy ydy Iesu, pwy ydy'r ysbryd glân, ac heddiw dyn ni am cychwyn ar y cwestiwn pwy ydy Duw y Tad.
O'n i'n meddwl ffordd dda i ni edrych ar y cwestiwn pwy ydy Duw y Tad ydy mynd reit yn ôl i'r dechrau a edrych ar Duw y Tad y Creawdwr. Dwi ddim yn gwybod amdano chi, ond pob tro dwi'n meddwl am Duw yn creu y byd, dwi'n cael ar goll yn meddwl ac yn syfrdanu. Sut ar y ddaear ydy Duw di creu popeth? Yn Genesis 1, reit ar cychwyn yr Beibl, mae'n sôn am sut mae Duw yn creu popeth. Ar y ddechrau cyntaf, dyma Duw yn creu y bydysawd ar ddaear. Roedd y ddaear yn anhrefn gwag, ac roedd hi'n hollol dywyll dros y dŵr dwfn. Ond roedd ysbryd Duw yn hofran dros wyneb y dŵr. A dywedodd Duw, dwi eisiau golau, a daeth golau i fod. Roedd Duw yn gweld bod hyn yn dda, a dyma Duw yn gwahanu'r golau oddi wrth y tywyllwch. Rhoddodd Duw yr enw dydd i'r golau, ac yr enw'r nos i'r tywyllwch, ac roedd nos a dydd ar diwrnod cyntaf. Just yn darllen y darn yma yn hollol bonkers oherwydd mae Duw dim ond yn siarad a mae golau yn dod, mae dydd a nos yn cael eu creu just trwy Duw yn siarad. Ar y diwrnod cyntaf, dyma Duw yn creu golau, dydd a nos. Ar yr ail dydd, mae Duw yn creu yr awyr a'r môr. Ar y trydydd dydd, dyma Duw yn creu tir a coedwig, mynyddoedd a planhigion i gyd. Ar y pedwerydd dydd, dyma Duw yn creu sêr a lleadau yn y nos ac y haul yn y dydd. Ar y pumed dydd, dyma Duw yn creu aderyn a pysgod. Ar y chweched dydd, dyma Duw yn creu y holl aniffael ar y tir ac hefyd pobl. Ac ar y saithfed dydd, dyma Duw yn gorffwys. Wel, dwi'n meddwl ar ôl creu hynna i gyd, mae Duw yn heiddi gorffwys ar y saithfed dydd. Mae'r peth anhygoel am hwn i gyd ydy bod Duw wedi creu a dylunio popeth fel mae o. Yr holl patrymau ar yr anifeiliaid i fewn i'r creigiau fel hwn, ac hefyd i fewn i'r planhigion i gyd. Mae Duw wedi dewis popeth i bod yn union lle mae o. Ac trwy credu hynny, dyn ni gallu credu bod Duw wedi dylunio a creu ni yn union fel ydyn ni. I gorffen, hwn ydy'r peth dwi'n caru gymaint trwy darllen Duw yn creu yr byd. Mae Duw yn edrych dros popeth mae o wedi creu, ac mae Duw yn deud bod o'n dda iawn. Mae Duw yn caru ni cymaint, ac yn llygaid Duw, dyn ni i gyd yn dda iawn. Diolch yn fawr iawn am wylio. Mwynhewch wneud y crefft yma. Teimlwch chi yn rhydd i wneud o mor lliwgar a posib. A na i weld chi wythnos nesaf i'r pennod nesaf. Diolch yn fawr. Hwyl. Ta-ra.